64. 64. Negacija 1. Nektelse 1. Ne razumijem riječ. Jeg forstår ikke det ordet. Ne razumijem rečenicu. Jeg forstår ikke den setningen. Ne razumijem značenje. Jeg forstår ikke betydningen. Učitelj. Læreren. Razumijete li učitelja? Forstår du læreren? Da, razumijem ga dobro. Ja, jeg forstår ham godt. Učiteljica. Lærerinnen. Razumijete li učiteljicu? Forstår du lærerinnen? Da, razumijem je dobro. Ja, jeg forstår henne godt. Ljudi. Folk. Razumijete li ljude? Forstår du de folkene? Forstår du folk? Ne, ne razumijem ih tako dobro. Nei, jeg forstår dem ikke så godt. Prijateljica. Veninnen. Imate li prijateljicu? Har du ei veninne? Har du ei kjæreste? Da, imam jednu. Ja, det har jeg. Kćerka. Dattera. Imate li kćerku? Har du en datter? Ne, nemam. Nei, det har jeg ikke.